Z tym by ja prajił Serbja, olej. Zapłać Bóh, Klement Škoda, za tute postrowjenske słowa. A z tym nětko tež ja was cyle wutrobnje powitam. Lubowarjo, lubowarki, Kopańscy, kaž je Klement prajił, moje mjeno je Fabian Hejduška a ja was zaso tež na tutej Europiadźe, na pjatej Europiadźe w lěće 2024 přez hry, wjedu a z wami haj tutón čas tu přetraju a so wjeselu. Mariany, Koperske hry. Tu so hižo zestawy rozkładu a předstaja. Potom słyšimy hnydom tež hymny wot serbskeho mustwa a wot našeho přećiwnika, kotryž je dźensa takrjec mustwo z Rumunskeje, su to Romojo z Rumunskeje. My hrajemy tu w stadionje w Töninku. To je stadion mustwa IF Tönning. Tu so naša prěnja skupinska hra dźensa přewjedźe. Tu w pozadku so runje předčita prěnja zestawa wot Romow. A potom widźimy tež, kak rezerwisća serbskeho mustwa na hrajnišćo chodźa. Ja potom tež wam hnydom, lubi připosłucharjo, tu zestawu našeho serbskeho mustwa předčitam, potom zo smy takrjec tež tej dwě hymni słyšeli, a hdyž potom so hra oficielnje tež zahajiła, je ze zakopom. Thanks a lot. Ja, und ein Fußballspiel kann ja auch nur stattfinden, wenn wir auch Schiedsrichter haben. Und die haben wir tatsächlich gefunden, sind auch angesetzt worden. Und zwar begrüßen wir recht herzlich von der TSV Viöl Jonas Lepper. A kaž to tón stadionowy rěčnik tu runje rozkładźe, su so tež sudnicy namakali. Kaž to prajił, njeběše to cyle tak lochko, kaž je so to nětko naposkało, ale su so třo namakali, jedyn hłowny sudnik kaž tež dwaj asistentaj. A tući su tu z wokoliny, tež tu z hraničnej kónčiny k Danskej su sebi woni tu přijěli a potom hnydom hromadźe z mustwomaj začanu. Let the games begin. A z motom „Dajće hry startować“ je nětko stadionowy rěčnik hru oficielnje zahajił. Čakamy, kaž prajene, hišće na začah mustwow. Štož pak my tež jara zwjeseli, su to tójšto serbskich chorojow tu widźeć. Haj, to běše sprawnje prajene tež jasne, sej ja myslu, wšako mamy nětko prózdniny pola nas doma we Łužicy. Bubony maja woni sobu, choroje so w powěce pohibuja. A ja sej myslu tež přez tajku małku knižku, kotruž su organizatorojo přihotowali, budźemy tež tón jedyn abo tamny, haj, tón jedyn abo tamny spěw fanojow słyšeć. A nětko hladamy na hrajnišćo, widźimy mustwje a sudnicy zaćahnu. Serbske mustwo z čerwjenymi trikotami a Romojo z Rumunskeje z běłymi, kompletnje běły. Pola nas je so tu nětko jara derje wuwědriło, dyrbju rjec, prjedy běše cyłu dopołdnja dešćika. Nětko so wjac ani kapki tu njedešćuje. A nětko připosłuchamy hymna serbskeho mustwa. Móžeće, mamy kus techniski stres, ale wšo budźe. Hej? Also hdyž něšto někajki highlight jo, horje brać. A pon zas hasnyć. Haj, klasiker móže nimale rjec, kaž to je při tajkich zarjadowanjach, z tójšto techniki tež raz něšto njefunguje, nětko mějachu ći organizatorojo ćeže tón hymnu wothrać, ale něchtó z fanow abo z hrajerjow tam na ławce je potom jednore započał sam zakantorić a tak zo smy nimale tu prěnju štučku tu a capella spěwali. Přidruži so nětko hymna Romow z Rumunskeje. So nadźijam, zo woni tutón nětko tu spěšnje parat maja. Hišće woni něšto pytaja. Haj, kaž wupada, to tu nichtó a capella njemóže. Žadyn problem. Su něšto namakali. Und nun Roma National Minority. Hymna Romow z Rumunskeje. A z tutej, hoj, trošku episkej hymnu Romow z Rumunskeje móže so hra nětko zahajić. A je wězo tež čas, zo předstaju skrótka startowu abo prěnju zestawu našeho serbskeho mužstwa. W wrotach steji w tutej prěnjej hry Delnjoserb Jonaš Šloda z čisłom 1. Kapitan z čisłom 2 budźe Felix Reho, z čisłom 3 dźensa Dirk Šołta, z čisłom 5 Korla Petrik, z čisłom 9 Emanuel Brühl, z 11 syn trenera Niklas Rěčel, z čisłom 13 lětsa prěni króć pódla na jenej Europiadźe Christoph Rettig, z čisłom 18 Niklas Strauba, z 20 Lukas Lehmann, z čisłom 21 Tobias Voigt a z čisłom 23 Leon Šołta. To zestawa serbskeho mužstwa. Na ławce wězo nimale, haj, abo jene cyło kompletne druhe mužstwo čaka. Mamy cyłkownje 25 hrajerjow, z tutych 11 hraja a 14 sedźa na ławce. Přirunajo sej ławku wot Romow z Rumunskeje, haj, woni maja tam, hdyž ja prawje liču, štyrjoch sedźo, pjećoch. Tak. Haj, to znowa raz lěpšina za serbske mustwo, šěrokosć teama je tu a widźimy zestawu, hdyž sej wupladamy tu nětko na trawniku. W škiće Korla Petrik hromadźe z Christophom Rettichom. To běše dołho te prašenje, štó budźe nutřkowny škit serbskeho mustwa. Wokoł Patrik wšako tež hišće k dispoziciji steji. Wón je loni cyłu Europiadu, abo nic loni, wón je 2022 cyłu Europiadu hrał, ale kaž wupada, jeho trener Frank Rietschel dźensa raz da wotpočinać w tutej prěnjej hrě. Hewak smy wćipni nětko, kak so serbske mustwo dźensa tu pokaza. Wězo su wočakowanja wulke, jara wulke. Hdyž jen sebi skupinu wuhlada, je to tu jedna z, haj, hrow, kotrež dyrbiš dobyć, zo by dobru šansu měł na přichodne koło. Ćežko pak je přećiwnika analizować, wšako je mustwo Romow z Rumunskeje lětsa prěni króć na jednej Europiadźe pódla. Žane nazhonjenja hišće z nimi nimamy, žane wideja wo nich njeeksistuja. Dla toho je to tróšku, haj, ćežko było so na tute mustwo nastajić. Ale Frank Rietschel je to z jednej prěnjej zestawu derje sčinił. Nětko tu Emanuel Brühl z prěnim pospytom, prěni cylbu na wrota, ale potom tola dobre 4, 5 metrow pódla, ale dobry prěni pospyt. Zahe to wrotora potom raz wuprobować. A hišće te čělne wuměnjene nastupa sej jen tež prjedy při tej oficialnej zestawje, hdyž su to te mustwa so nastupili tam w rinku, sej jen zo trošku widźał, zo mamy tam mały plus. Serbske mustwo čělnje masiwniše, wjetše hač ći Romojo, štož móže tu tež wažne być při tajkej hrě na mokrim hrajnišću. Intensiwnje móže to hódować. To běše runje Strauba při bulu, nětko kaž prajene wrotar Jonaš Loder, Delnjoserb, 20 lět stary, 2 metraj 4 je tu kala wysoki, zboha narost. A Christoph Rettich tu z Božom. Bul wostanje při serbskim mustwje. A zamjet nětko wrotarjej, Jonasej Schloderej. Jonas Schloder, wrotar w krajnej wyšej lize pola mustwa SJ Brjazena Dešno. Druhi wrotar serbskeho mustwa, Jakub Škoda, to runja 20 lět, to runja tajki młody, wón je wrotar pola SJ Chrósćicy a nětko widźimy tu Strauba z dobrym pospytom. Lukas Lehmann, najlěpša šansa, dźo ta Lukas Lehmann, 5 metrow před wrotami, ale zwrěšći na wrotarju wot Romow. Dobry pospyt, dobry dołhi bul. Tak móže dale hić. Derje wojowane, Lukas Lehmann, zamjet za serbske mustwo. Nadawk přewza Strauba. A do, oh, ale to běše, haj, to sej ja tež tak widźał, kaž prjek běše to ruka wot škitarja Romow, ale sudnik to kaž wupada tak njeje widźał, žadyn problem. Serbske mustwo njeje předołho diskutowało, dale dźe Tobias Vogt při bulu k kapitanej Felixej Rehorej ze swojej złotej nóžku. A dobra flanka to była. Bul hišće, Leon Šołta ma dale bul. Sudnik pokaza na jednatku. Jednatka za serbske mustwo. Leon Šołta je tu wonhólwał, tak rjec. Bu faulowany tam w 5-meterskim rumje. Je tež trošku za tym wupadało. Trošku njelepo je tam wšitko take do so šło, ale hladajo na to, zo běše to do toho, sym sej woprawdźe jara wěsty, zo běše to ruka, štož sudnik njeje widźał, je to nětko tu jedna zasłužena móžnosć za serbske mustwo přez tutón jednatku na prěnje wrota turněra přińć. Nadawk přewza młody hrajer Leon Šołta z čisłom 23, faulowany hrajer sam cyle. A trjechi prěnje wrota Europiady 2024 za serbske mužstwo Leon Šołta. Jara fajn, młody Kala zamołwito přewzał a potom woprawdźe lód zymny do lěweho róžka jednatku sunył. Tak móže dale hić. Serbscy fanojo so wjesela, placaja, spěwaja. Jara fajn, sauber. Dobry start za serbske mužstwo. A to přez 19-lětneho Leona Šołtu, kiž hraje tučasnje pola Biskopičanskeho KT 08. Tak rjec tež hrajo pod Frankom Ričlom w mužstwje pola Biskopic. Mužstwo, kotrež měješe lětsa šansu postupić do regionalneje ligi, tutón šansu pak wotpokaza a tež klětu tuž zaso we wyšej lize dale kopa. W centrumje derje so přewojował Felix Reher, kapitan, a wězo z wotstawkom najnazornićiši hrajer serbskeho mužstwa. Wón je woprawdźita legenda, móže jen prajić, wšitke Europiady wot 2008 hač do lětušeje je wón sobu wzał, je wón sobu hrał. 2008 jako młody, 18-lětny špunt za talent pokazał a lětsa na swojej pjatej Europiadźe 2024, no 18, nětko 16 lět tomu ličić, přińdźemy na 34. Dobry wotkop wot wrotarja, ale Tobias Vogt je kedźbował a pósła tam Leona Šołtu do 16. Wón, haj, z dobrej přirawku hišće na Emanuela Brüla, ale wrotar je kedźbował a sebi bul do ruki wzał. Emanuel Brühl dźensa tež zaso na lěwym křidle po puću, kaž je tež hižo na poslednjej Europiadźe husto zasadźeny hodował. A potom jeho pendant na prawym křidle je Niklas Straubach, kiž tam za bulom wojuje. Hrajo před Niklas Ričelom, kiž hraje jako prawy zakitowar. A štó to bě? Lukas Lehmann z dobrej cybu na wrota, ale trošku přecentralne, žadyn problem za wrotarja. Wrotar derje wotwopował, tak prěni róžk za serbske mužstwo. Standardy přeco tajka wěcka, kaž prajene runje, tajki rěka dźensa, hdyž maš ty čělnu lěpšinu, móže to jedna dobra móžnosć być, sebi wrota wudobyć. Róžk přewza Strauba. A zhladać, koho tam namaka. Dobra móžnosć. Emanuel Brühl z dwójčku a druhi bul přińdźe wot Felixa Rehera. Z lěwej nóžku do srjedźa, štó tam čaka? Cyle swobodny Kola Petrik. No hladaj, při dołhej žerdźi. Tam wón steji, tam jeho nichtó widźał njeje. Ja tež hakle jara pozdźe. Ale dosahował je 2:0 za serbske mužstwo. Druhe wrota přez Kolu Petrika. Cyle swobodnje wón stał. Přirawka přińdźe wot Felixa Rehera, tak dobry assist za našeho rutinjeja. Tak móže dale hić. 2:0, haj, podobny start kaž tež hižo při poslednjej Europiadźe. Ja sej zwěry samo prajić hižo trošku, haj, měrnišo woni dźensa hraja hač posledni raz. Zahe 2:0. A to dawno hišće njeje nimo ta hra. A je tež štož nastupa akcije při bulu, je serbske mužstwo jasnje hušćišo aktiwni hač Romojo. Woni tak husto bul nimaja. Spěšnje tež zaso bul zhubja, kaž tu. přećiwo Emanuelej Brühli, kiž woprawdźe derje za bulom wojował je, sej bul wróćo zdobył. A zaso natwar móžno za serbske musto přez Kola Petriku. Zase dobry přikład za to, kak serbske musto za bul wojuje, hdyž je raz preč, njetraje dołho. Prjec woni bul zaso maja. A tu woprawdźe kóždy wojuje, doniše bul woprawdźe finalnje preč. To derje wupada, Emanuel Brühl z tutej akciju sam jara wuspěšny. Dalši róžk za serbske musto, znowa dobra móžnosć. A tež to je mi napadnyło, zo serbske musto lětsa trošku hinak tež do tutoho turněra agěrowaše, tak kaž ja tež w busu tak dožiwił, abo tež wčora tak na tym prěnim dnju tu w Flensburgu. Trošku, haj, bóle sebjewědomiše, tež trošku arogantniše wězo. Woni wědźa, što je nutřka, no, to su woni nawukli přez poslednu Europiadu, ale to je te, haj, su te přihoty na tutón turněr, tež mentalne wot tych hrajerjow, no, tu so trošku pozitiwniše wušli. Jara sebjewědomje, ale tež, haj, to je fajne. Trošku arogantnosće přeco pódla. Ale tež strowa, ta motiwacija je tu a to je tež trener Frank Kričel pytnył w swojim mustwje, kiž, haj, hladajo na šěrokosć mustwa. Jara spokojom z tutym. Měješe tež wot kwality sem hišće samo trošku lěpše mustwo ma lětsa hač w Korutanskej. Hladajo pak tež wone na tón šěrokosć. Dokelž trjebješ ty při tajkim turněrje, hdyž ty tež kaž něke w tych přichodnych třoch dnjach tři hry hraješ, trjebješ ty jedne kwalitatiwnje šěroke mustwo, hdźež móže kóždeho zastupować. A to je to, štož wón sebi lětsa tu jara chwali a štož wón lětsa tež ma. Hladajo na to, zo w tutej prěnjej hrě hrajo kaž Patrik Wocker, Dawid Šołta, Jan Boguš a tak dale, wšitcy wonka sedźa, tež Florian Šuliš. Wšo hrajo, kiž su w Korutanskej jara wjele hrali. A zaso natwar přez Korlu Petrika, kiž tu najmol třoch wuza a so w 16 zaso namaka, ale tam potom bu bul wotwobarany wot Romow, kiž nětke jedyn nadběh startuja, ně, tla nic cyle. Haj, a bul je zaso preč. Cyle jasne pytnyć je, serbske mustwo je wo tójšto lěpše a wo tójšto bóle zarjate tež hač Romojo. A nětko chcedźa tu měrnu dóstać. Emanuel Brühl při bulu. Derje bok změnił na Niklasa Straubu. Wurjadny bul. Niklas Strauba a 3:0. Haj, to bě wulka chwalba, klasy wurate. To je Emanuel Brühl, to su poł wrota, bo ja jemu přiličił. A potom pak tež prěni kontakt wot Niklasa Straubu. Technika vom Feinsten. A wrotarja přeběžał a potom do swobodneho tora jenož hišće nut sunyć dyrbjał. 3:0 za serbske mustwo. A to wšo hišće w prěnim połčasu. Durch die Nummer 5, Karl Patrick. Und in der 14. durch die Nummer 18, Niklas Straube. A to něšto budźe dźensa. Běle kol hodźiny hrate a hižo 3:0 za serbske mustwo. A horjedać njesteji na planje. Wšako tež sprawnje prajene při tajkim modusu, kiž my tu lětsa tu mamy na Europiadźe, su kóžde wrota trjeba. Wšako je to jedyn modus. We wěsće, sydom skupinow, 24 mustwa. Z tych sydom skupinow su štyri skupiny z třomi mustwami a tři skupiny ze štyromi mustwami. A wot tych sydom skupinow přińdźe prěni přeco dale. do štwórćfinala. A potom tón najlěpši druhi jenož. Hdyž widźimy tu runje faul na Lukasu Lehmannu. Tak rjec, přeco tón prěni z tutych sydom skupinow a potom tón najlěpši druhi. A to rěka, zo trjeba potom, zo liča potom kóžde wrota, hdyž chceš ty mjez sydom druhimi mustwami tón najlěpši druhi być. Štož pak njeje wězo zaměr za serbske mustwo, to je mi tež Frank Kričel prajił, cyle jasne. Tež lětsa zaso chceš ty jako prěni skupiny dale do štwórćfinala zaćahnyć. To tutara njebudźe tajki wulki problem, sej myslu, ale potom tež ći dwě tamnej hrě. Hłownje ta třeća skupinska hra přećiwo Oberschlesien, kotrež běchu tohorunja třeće městno w Korutanskej. To budźe potom hižo tajki prěni małki finale, sej myslu. Tam póńdźe wo prěnje městno w skupinje. Ale to steji jako wutoru na planje, dźensa najprjedy raz tutara. Opa, wšo jara derje běži. A serbske mustwo tež defensiwnje nima žane wulce problemy. A Christoph Rettig nětko přez centrum na Lukasa Lehmanna, dale Emanuel Brühl. Jara mócnje při bulu, ale bul zhubił. Derje wotwobarany bul wot Christopha Retticha. Christoph Rettich, haj, jeho nominowanje je tež za tójšto diskusijow potom zamołwite było, abo k tójšto diskusijam wjedło, tež trošku zadźiwany je tu abo tamny był. Christoph Rettich tež hrajo pola Biskopic pod Frankom Rietschlom. Hrajo, kiž je so w Choćebuzu narodźił a dźěła nětko w pěstowarni w Kulowje. W pěstowarni wot CSB, kaž je mi rjekł. Bohužel žadyn maćernorěčny Serb, je mi prajił, lědma hišće něšto móže. Tež wobě staršej njejstej maćernorěčnej. Wowka běše ryzy maćernorěčna, ale dale potom tež njeje šło z tej rěču. Tak zo njeje so rěč tam w tutej swójbje wot generacije k generaciji dale dała. Ale wón mi praješe, zo wón towarje z hordosću tutón trikot nosy, zo wón wě, za čo wón jow hraje. A za toho sej ja myslu, to je wažne. Tam ta motiwacija je tu. A dźensa tu jako nutkowny škitar tež woprawdźe jara derje čini tu suwerenje, tehdyž je to jedyn lochki dźeń dźensa za wobojich, za Korla Petrika kaž tež za Christopha Retticha tu w škiće. Strauba z bulom na šołtu a potom dwójna přihrałka a racfac je Lehmann w 16. Tam bu bul wotwobarany a přichodny róžk za serbske mustwo. A Niklas Strauba z trošku hinašej wariantu róžka. Felix Reho potom pospyt cylby, ale wrotar tón bul wěsće ma, žadyn problem. Roma spyta nětko wotzady natwarić. Tak husto hišće tutón čas njemějachu, wšako serbske mustwo tež jara zahe hrajerow myli při natwarje, kaž tež tu nětko. Znowa bul wotwobarany a serbske mustwo ma bul a móže zaso swójsku hru natwarić. A nětko tójšto městna tu za lěweho zakitowarja, za Dirka Šołtu. Haj, flanka běše dobra, ale škit Romow je kedźbował. Tež Dirk Šołta je jedyn z skerje staršeje generacije tutoho serbskeho mužstwa. Ze swojimi 36 lětami je to wězo tež jasne. Tučasnje hraje pola Rakečanskeho ST w krajnej klasy. Su woni hišće hrali, nětko da tež woni hromadźe z Chróšćan prěnim mužstwom zestupja do krajneje, do wokrjesneje wyšej ligi. A tu mamy 4:0 za serbske mužstwo. Wrotar žanu šansu. Lukas Lehmann. Čisło 20. A tak spěšnje to dźo. 4:0 hižo za serbstwo. Naši fanojo su tam połne ekstazy, kaž ja to widźu. Tu se woprawdźe wopłaća tu horje do sewjera dojěć. Nětko hižo štyri wrota widźeli. A dale dźe. Aj, foul wot Emanuela Brühla, hdyž je so sam při tym trošku zranił, ale to běše cyle jasne nětko spóznać, zo běše to foul. Tuž wólny kop za Romow. A bul přińdźe, dobry bul, ale kaž ja to widźu, žadyn problem za našeho wysokeho wrotara Jonasa Schlödera. Tu nón wěsće ma. Gruppe A bis Gruppe G. Nur Männer. Aj, derje, to běše jedyn bul, taki so Felix Herrera tež jónu stanje, tež jenož čłowjek, ale w normalnym padźe wón tute dołhe bule woprawdźe direktnje na nóžku hraje. To je nětko hubjeny přikład był, ale budźemy hišće dosć tajkich dobrych přirawkow widźeć, sebi myslu. Wot Felixa Herrera, našeho kapitana, hišće tež w tutym lěće nětko změnił. Dołho hrał pola Němskich Pazlic a budźe wot přichodneje sezonje hrajo pola SJ Nybylčicy, tak rjec wróćo ke korjenam. Hoj, to je prawje hladajo na starobu, je wón wjele docpěł, sej ja myslu, a chce nětko swoju wosobinsku karjeru pola SJ Nybylčicy, hdźež je so wšitko započało, tež wuklinčeć dać. A hladajo na jeho kwalitu, su so tež Nybylčenjo zawěsće jara přez tu změnu wjeseli. Ta chce přichodny raz potom postupić wot wokrjesneje klasy do wokrjesneje ligi. Snano to so z Felixom Reherom potom tež zešlachći. Nětko Strauba w 16 wotpołoži na Leona Šołtu a nětko Vogt. Brühl z Wón tam rejuje wokoło jeno a to tamno hrajora. Haj, Emanuel Brühl, tajki mały kumštro při bulu. Rady do 1 přećiwo 1 dźe. A haj, so tež potom dobudźe sebje. Njesmě pak zabyć potom tež wothrać. Nětko najprjedy zamjet za Romow. Woni su sebi wězo, sej ja myslu, tutón start do Europiady trošku hinak předstajili. Prěnja Europiada žiwjena a potom tak za hižo 4:0 přećiwo tebi. A je to dawaj na rjeńše dny. Ale towa su zawěsće hordźi, zo je so to jim lětsa zešlachćiło, so na Europiadźe wobdźělić. A potom je to kaž pola Olympija, sej myslu, pódla byće wšitko. Ow, to je někoho tam widźał. Nětko Felix Reho swobodnje před wrotami. Spytał je, bul był wotfabarany wot hrajerja Romow a potom so tam chorječka zwyši nimora našeho hrajerja. Tak, wólny kop. A wrotar je parat. Jara derje kedźbował a nětko bul spěšnje Lukas Lehmann widźi Emanuela Brühla. Wón začinje nětko na lěwym boku do 16. Bul přińdźe do srjedźa. Haj, ale bohužel niko njenamaka tam. A tuž znowa pospyt do kšołta. Tež jedna pozicija za njeho tu nalěwo wonka. Su tež zawěsće njeje tak ličił, je skerje hrajo w centrumje na 6. Ale haj, to připada, je to Frank Kriček wšitko prawje činił. Wšako njetrjebaš pola 4:0 ničo do prašenja stajić, štož je trener rozsudźił. A zase derje wojowanje wot Emanuela Brühla, wón se mi dźensa wosebje derje lubi. Agilny, wšudźe pódla, abo kóždy bul wojuje. A kaž prajene tež dobre wóčko ma při přihrywkach. Oj, tu nětko raz jedyn dobry dribbling wot hrajerja Romow. Jenož přez foul wón móže štopowany wotać, to se potom tež stało. Nětko wólny kop. Haj, budźe to Brühl dóstać, tón bul? Haj, wězo, wězo. Zase Brühl při bulu na swojim lěwym boku. Za Lehmanna sobu, Lehmann widźi Vogta. Vogt spyta raz ze 18 metrow, ale zaso bu bul wotwar. Znowa natwar Rettig. Na Lehmanna a tón ma zaso městno tamle před 16. Runje tak kaž Vogt, kiž widźi Rietschla na prawym boku. Tež Rietschel z njezbožownej flanku. Ale tež prawje, zo so raz tajki wonkowny škitar doprědka zwaži a swojich hrajerjow we 16 pyta. Tak ma być, to móže jen w tajkej hry nětko tež rady wuspytać. To sej ja myslu, zo budźe potom Rietschel. Za tež hrajerjow změnić, sej ja myslu, potom w druhim połčasu. Hrajerjow, kiž snano potom njebudu hewak tak husto hrać, hdyž potom k tym woprawdźe wažnym hram dźe. Znowa róžk, haj, sudnicy to praja, sudnicy praja, tež tam Romojo něšto druhe widźeli su, woni praja, bul běše hižo wonka, sudnicy pak su to jinak rozsudźili, róžk za serbske mužstwo. Sudnik tam wšo rozkładźe, wrotarjej. Wšo jasne. A runje sym cyle čerstwu informaciju dóstał. Dźensa tu přichwatali do Tönninga su 295 serbskich fanow. Wulkotna ličba, nimale 300, mjeńšiny A woni widźa tu tež jednu wurjadnu hru, 4:0. A to wšo hišće w prěnim połčasu. Ja sej myslu, potom z tutych fanow tež zawěsće tójšto póńdźe wróćo do Flensburga, tam na prěnju skupinsku hru našeho serbskeho žónskeho mustwa hladać. Najprjedy raz widźimy tu dalši róžk. Christoph Rettig běše při bulu a nětko znowa druhi bul, Felix Reher, pospyt, zaso wotłabarany. Serbske mustwo pak jara derje zaso přećiwo bulej dźěłało. A sej faul tu wudobyło, što to bě Korla Petrik. Tam při 16 bu faulowany, dobra móžnosć za wólny kop. Tež to budźe nadawk, sej ja myslu, za Felixa Rehera. Tla njepřewza Felix Reher, ale jedna lěwa nóžka cyli. Christoph Rettig a potom, tym tam bě tak popřał dźensa. Emanuel Brühl tam 5 metrow před wrotami. Swobodne wrota, jenož hišće nutř trjebał, ale haj, bul tróšku zaskočił jemu a tak přez wrota zběhnył. Škoda, dobra móžnosć. To pak dźensa hišće zawěsće njenu abo tamnu dalšu móžnosć sebi wuhrać budźe. Romojo towa z Mužiči natwarja wot zady, žane sypano nimaja. To rjany druhi bul tu nětko dyrbi Dirk Šołta pokazać, kaki škitar wón je. Haj. A nětko druhi bul. Haj. Wysoka noha wot hrajerja Romow přećiwo Felixej Reherej. Ničo stało so njeje, ale to a strašne wupadało. A tež tutón bul je preč. Tajki spěšny brylnik tež njeje. A nětko tež słyšu prěnje pospyty wot serbskich fanow za zhromadne spěwy. My smy Serbja, ole, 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 ole. Tam přez tajki megafon zaklinči. A trošku muči nam naši fanow hišće su, kaž padam. Přewjele hišće sobu njespěwaja, ale to hišće budźe. Ta euforija je tu, ta je čuć. A pomałku hišće bóle stupa. A nětko na prawu boku Ričel a Strauba. A Strauba so přez bul kopoju, so stanje. Mokry trawnik. A Leon Šołta tla přewjele chcył tam přećiwo třom hrajeram wot přećiwnika. Zase Felix Reher bul zdobył. To dźensa woprawdźe jara derje běži, tene agresiwne nadběhowanje na te druhe bule. Serbske musto sebi woprawdźe te bule spěšnje so wróćo zdobydu, hdyž jón raz přihraja. Dalši pospyt wot aktiwneho Brüla. Ja, tla zas tajki druhi bul. Nětko tu čisło 12 přećiwo Dirkej Šołće. Haj. Foul wot Šołtow, tuž wólny kop. Srjenota ći Romojo raz přeće jeden standard strašny do 16 přińdu. Uwidimy. Oh, a, tola nic. Znajmjeńša nic tutón pospyt. Žadyn problem, 4 metry nimo wrotow. Tuž wotkop přez Šlodara, tón krótki hnydom na Retticha. Aj, to bě nječisty bul Christopha Retticha na Dirka Šołtu. To wón tež sam wě, to wón akceptuje. Tuž zamjet za Romow. Ale zaso bul za serbske mužstwo. Brühl derje wojował. A tam sće tež jeho zawěsće widźeli. Trošku mjeńši hrajo, čisło 21, tam Tobias Vogt, ty jedyn ze staršeje generacije, wón je kaž Dirk Šołta tež 36 lět młody. Tež wón hraje w krajnej lize, woprawdźe tež jara wysoko, tak rjec. Znowa dołhi bul. Wroto je namjestne, Jonaš Šlodo. Dobre wóčko. A tu je wón při bulu ze swojimi oranž-čornymi Nike tepami. Tobias Vogt. Jara wuspěšny tež ze swojim mustwom w Choćebuzu był. Felix Reher 16, haj, hišće dale při bulu. Přińdźe ta přehrałka na Traubu. Tak je. Koho wón widźi? Lehmann. A tam su dwejo sej mjez sobu puću stałoj. Leon Šołta a Lukas Lehmann. Ale zaso znowa dalša dobra móžnosć na 5:0. Po tym, zo je so ta ratu trošku wusnyła, so myslu, ale wězo tež naše serbske mustwo jónu kus dyle přińdu. Tak wjele power njedaja, mo jene 5 mjeńšiny, jene 10 mjeńšinow přestawki činja. A, Vogt, foul sej zdobył a spěšnje wuraty. Ně, sudnik pak tutón pospyt přetorhny, wšako njeběše bul na prawym městnje. Retich chcyše to spěšnje čińć, sudnik to njedowoli a nětko znowa přez Ričla, tam na prawym boku. Jen woprawdźe jara spěšny hrajo. Widźi na tym, zo je pospyt taktiskeho foula był. Sudnik pak je dał dale hrać a nětko su Serbja bul zhubili. Dale maja zaso bul Vogt z pospytom. Škoda, ale tajki móže jen raz pytać, 4:0 steji, žan problem. Haj. Tutón faul je do kšołta chcył. Njeby trjebał sudnik na kóždy pad fiznać, ale wón to towarš čini, haj, to je swoja linija dźensa. Trošku, haj. Wjele lochkich akcijow tež wotfizda, ale to je w porjadku. To pak dyrbi tak konstantnje potom tak durich ćahnyć, tuž nětko dobra móžnosć na rjanu flanku Felixa Röhra ze swojej prawej kuzłarskej nóžku, tam je wona přińdźe na dołhu žerdź. Haj, wrotar dyrbi wotpjeršćować. A zamjet za serbske mužstwo. Tam je Brühl snadnje pod bulom durich fizdał. A nětko Strauba z dołhim zamjetom hač do 5-meterskeho ruma. Wšěch bul přeskoči. A potom při dołhej žerdźi čakaše zaso Lukas Lehmann, kiž suny bul nutř, ale wrotar běše parat. Derek Kedźbuła, wrotar. Haj, tež to je tajka nowa strašna brónja serbskeho mužstwa, tute dołhe zamjety přez Straubu. Zawěsće tež jedyn indic na to, čehodla je jeho Ričel dźensa tu nastajił. Strauba, haj. Muskle kaž tajki bók, tón to móže, tute 20-meterske zamjety. A strašny róžk, hač na dołhu žerdź, tam dyrbi so tón wrotar cyle wulki čińć, ale njeběše wjace dron, dla toho nětko wotkop. Haj, Niklas Strauba, kaž prajene, tež wón relatiwnje wysoko hraje. Je hrajo w krajnej lize pola SJ Jednota Picnjo. Mužstwo w Delnjej Łužicy. A młody kadar, wón tež hišće 24 lět. To so wón derje čini tam na swojim prawym boku. A rjec trošku problemy, ale ničo stało njeje. Nětko naš duo dźensa tu, Brühl a Dirk Šołta. Brühl dyrbi zaso do 1 přećiwo 1. Ze swojej spěšnosću wón to jara derje zmištrował, ale ně tola nic. Bul běše hižo wonka. Wotkop. A Lehmann tam sam na Šołtu. A Šołta nětko tola te posledne mjeńšiny wjace tak wjele strašnych akcijow njeměješe jako nadpěrwo serbskeho mužstwa. Njeje na kóždy pad trjeba było, ale haj, trošku ofensiwy nětko njejo tak tajki napadny, kaž něke ći tamni, na přikład Brühl abo Strauba, abo tež Lehmann. Ale za tajkeho młodeho 19-lětneho Kalu to wšě budźe, wšako ma wón tón česć, měješe wón tón česć, te prěnje wrota Europiady 2024 třělić přez jednu jednatku. A tež to njebudźe wón ženje zabyć. Felix Reher z wólnym kopom, trošku předuj. Pola Patrik žanu šansu na bul. A znowa wotkop. Tak dołho kaž poslednje mjeńšiny prěnjeho połčasa tu nětko wuběža. A w tych poslednich mjeńšinach tež Romojo z mjenje idejami, hač do toho hižo nětko tójšto dołhich bulow. Brühl na lěwym boku we 16 nutřka so rejuje přez te přećiwniki. Šołta při bulu, Reher wotpołoži na Šołtu. Šołta pak. Dobra šansa. Wrotar bul pozdźe widźeše. A za to pak čim rjeńša parada wot wrotara Romow. Dobry pospyt přez Šołtu, ale klasne dźeržanje wot wrotara. A nětko rěka zaso róžk a wrota. Róžk přez Straubu. Wrotar pódla přimnył. A pospyt nětko na druhi bul. Ně, nic. W tutym połčasu wjac. Prěni połčas je nimo. 4:0 steji za serbske mužstwo. Hač dotal za našu defensiwu. Dajmy nimale, haj, hišće nic přewjele dźěła, je měrny dźeń. To pak njerěka něke koncentraciju popušćić. Wšako je to tež cil, raz z 1:0 zady přez tutón ruch přińć a hru zakónčić. Wćipne, što budźe Rići nětko w kabini prajić, kak nětko dale póńdźe, kotre wuměny ma wón za druhi połčas planowane. To wšo widźimy potom za 15 mjeńšinow zaso. Rjana Łužica, sprawna, požećelna, mojich serbskich wótcow kraj, mojich zbožnych sonow raj, swjate su mi twoje hona. Ho, ho, ho. Prjedy wočo směni, ha. Časo přichodne, zawšej radostne, a w zopychu swojeho klina wušli mužojo, hodni wróćno wopomnjeća.